tusmi'ul mauta wa la tusmi'us summa du'a idza wallaw mudbirin. Kamu tak akan mampu memperdengarkan orang mati, wahai Rasulullah Muhammad. Apa maksudnya Nabi tak boleh memperdengarkan orang mati? Bukan Nabi bercakap dengan orang mati memang tak boleh kita bercakap kepadanya. Tapi yang dimaksudkan adalah orang yang hatinya mati dan tertutup untuk menerima kebenaran, maka orang ini hatinya mati. Maka tak ada makna, tak ada kesan bercakap dengan bahasa apapun juga. Ini sifat-sifat hati yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Pada masa yang sama, Allah menceritakan hati dalam Quran, hati bercahaya, hati ada nur. Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman mengenai cahaya bila masuk dalam hati seseorang. Afaman syarahallahu sadrahu, adakah orang yang diberi cahaya dalam hatinya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, fahuwa ala nurin min rabbih, ada cahaya, diberi cahaya oleh Allah hati seorang. Adakah orang ini sama dengan orang yang hatinya tidak bercahaya, tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Idzan di dalam Al-Qur'anul Karim Allah sifatkan hati ini hati yang sakit, hati berpenyakit, ada hati yang mati, dan ada hati yang bercahaya. Tinggal kita bermuhasabah dan melihat hati kita yang mana satu daripada tiga sifat ini. Diukur sejauh mana sikap kita kepada kebenaran yang datang daripada Allah. Adakah kita menerimanya, mengamalkannya, dan insaf bila tergelincir, atau sebaliknya kita tolak tapi itu semua perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga kita tidak bersedia untuk menerima, bahkan menolak dan melawannya. Oleh sebab itu dikatakan dalam kata-kata ini, tanda hati orang itu mati kalau tidak merasa sedih terlepas peluang berbuat kebaikan. Ada peluang dia berbuat baik, kemudian dia terlepas. Alah, boleh esok buat lagi. Rasa tidak menyesal tu beza dengan orang terlepas peluang. Allah, itu saja, itu tanda hati seseorang itu hidup. Sebab dia macam Allah tak sempat nak buat, contohnya macam tu. Tapi sudah bila dianggap perbuatan baik yang terlepas baginya tak terasa, biasa je. Ini tanda seseorang yang hatinya mati. Oleh sebab itu dalam hadis Nabi Muhammad SAW ada seorang bernama Zaid, namanya Zaid, gelarannya Al-Khail, kuda. Mungkin dia suka kuda atau dia mungkin banyak kuda, Allah alam. Al-Muhim digelari dengan Zaid kuda. Katanya, ya Rasulullah, saya ini tempuh jalan jauh, selama 9 hari saya jalan untuk berjumpa dengan engkau. Perjalanan 9 hari ini saya tempuh 6 hari, katanya. Ya, ini bermakna kurang rehat untuk datang jumpa dengan Nabi. Saya begadang malam, tak bangun, tak tidur malam, jalan terus. Saya ambil masa rehat tengah hari untuk makan, saya jalan terus untuk jimat masa. Dan saya paksa transport saya untuk cepat dalam berjalan, semata-mata untuk berjumpa dengan engkau. Nak tanya 2 soalan. Nak tanya tentang 2 soalan. Nak tanya tentang 1 soalan, katanya. Katanya, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man anta? Kamu ini siapa? Jauh-jauh datang perjalanan 9 hari, kat jadi 6 hari, malam siang terus jalan. Kamu ini siapa? Katanya, saya Zaidun Al-Khail. Saya Zaid yang dikenali dengan Zaid kuda. Nabi tukar, kamu bukan Zaid kuda, tapi Zaidun Al-Khair, Zaid yang baik. Bahasa Arab ni kalau beza huruf sikit beza makna. Khailun kuda, khairun baik. Apa pertanyaan kamu? Kata baginda Rasulullah. Kata Zaid mengatakan, jitu li as'alaka min alamatillahi fi man yurid. Saya ingin bertanya kepada engkau tentang tanda-tanda orang itu
dikehendaki dengan kehendak yang baik oleh Allah. Apa tandanya kalau Allah berkehendak baik kepada seseorang? Tiada siapa yang boleh tahu kehendaknya Allah Subhanahu wa taala, karena yang tahu tentang Allah hanya Allah Subhanahu wa taala. Tetapi diberi hint, tanda-tanda. Apa tanda Allah suka kepada orang, kepada seorang hamba? Apa tanda Allah berkehendak baik kepada sebahagian daripada hambanya? Itu soalannya. Kemudian kata baginda Rasulullah SAW, yakni apa tanda Allah suka kepada seseorang kebaikan dan apa tanda sebaliknya? Yani Allah tak suka kepada seseorang dengan kebaikan. Yani apa tandanya orang itu disayang oleh Allah dan apa tandanya orang itu tidak disayang oleh Allah. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bakhin kaifa asbahta ya Zaid. Tuah untuk kamu wahai Zaid. Bagaimana keadaanmu pagi ini? Kamu pagi datang jauh-jauh ni tanya benda ini, soalan. Apa jadi dengan kau ni apa? Katanya, ya Rasulullah, yang berlaku kepada saya adalah asbahtu uhibbul khair wa ahla. Saya ini suka kepada kebaikan dan suka kepada orang-orang yang baik. Dua. Wa uhibbu an yu'mala bihi. Dan saya suka kalau kebaikan dibuat oleh atau orang lain yang buat, walaupun bukan saya. Tapi saya suka bila kebaikan itu tersebar. Dan yang ketiga, wa idza fatani hanintu ilaihi. Kalau terlepas peluang kebaikan bagi saya sedih. Saya macam terlepas peluang macam itu. Wa idza amiltu amalan qalla aw kathura ayqantu bithawabi. Dan saya kalau berbuat kebaikan, saya yakin kebaikan itu pasti dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala, hatta kecil. Maka Nabi menjawab, hiya bi'ainiha ya Zaid. Katanya, yang kamu sebut tu itu tanda Allah itu suka kebaikan kepada hambanya. Walau aradakallahu lil ukhra hayyaka laha. Kalau Allah mahukan benda yang lain, yakni kalau Allah berkehendak benda tak baik untuk engkau, tak akan diletakkan oleh Allah kepada engkau sifat-sifat yang kau sebut tadi. Apa saja sifatnya? Suka kebaikan, suka orang berbuat baik, suka tersebarnya kebaikan, senang ketika berbuat kebaikan, dan rasa susah hati bila terlepas peluang berbuat kebaikan. Kata Nabi, cukup. Itu tanda orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dengan demikian, hidupnya hati, bersinarnya hati atau matinya hati itu dapat dilihat melalui kecenderungan hati itu kepada kebaikan dan kecenderungan hati kepada kemaksiatan. Bila hati ini suka kepada kebaikan dan orang yang melakukannya, serta seronok ketika berbuat kebaikan, bukan terpaksa berbuat kebaikan, dan susah hati bila terlepas perbuatan kebaikan, itu tanda orang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Qur'anul Karim, ada sahabat datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata, ya Rasulullah, saya ini ada tenaga, tapi saya tak ada senjata, saya tak ada duit, saya tak ada persiapan untuk pergi berjihad. Saya ingin engkau bawa saya berjihad dengan engkau, yang bagi sponsor, bagi bantuan kepada saya untuk ikut bersama dengan engkau nak berjihad. Karena mesti ada persiapan semua, senjata, perlu tenaga, perlu bekalan, perlu. Kata baginda Rasulullah, saya tak ada apa-apa yang boleh saya berikan kepada engkau. Yang ada waktu itu susah peperangan, tak semua orang memiliki persiapan sendiri untuk berperang. Macam sekarang ada peruntukan. Dulu awal-awal lahirnya Islam, masing-masing berperang dengan biaya sendiri, keluar kos sendiri. Maka lelaki tadi yang datang kepada Nabi minta dibawa bersama dengan Nabi untuk diberikan bekalan. Ketika Nabi mengatakan tak ada apa yang boleh diberikan karena keterbatasan kemampuan, maka lelaki tadi kembali dalam keadaan menangis. Yang sebab apa dia menangis? Terlepas peluang untuk ikut bersama dengan Nabi dalam berjihad.
dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim ketika datang kepada engkau Rasulullah Muhammad beberapa orang meminta kepada engkau untuk engkau bawa mereka dalam berjihad, dan engkau mengatakan kepada mereka engkau tak ada bekalan yang boleh diberikan kepada mereka. Tafidhu a'yunuhum minad dama, keluar daripada mata mereka air mata, dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Atas apa pujian itu? Atas sikap merasa sedih terlepas peluang untuk berbuat kebaikan. Jadi ini tanda hati yang hidup. Adapun tanda hati yang mati adalah orang yang tidak senang ketika berbuat kebaikan, tidak merasa susah hati kalau terlepas daripada perbuatan kebaikan, dan juga tanda hati yang mati seronok ketika berbuat maksiat dan enggan untuk bertaubat. Dalam hikmah ini ada dinyatakan juga bahwa tanda hati itu mati adalah kalau tidak menyesal bila tergelincir melakukan maksiat. Kalau tidak merasa insaf untuk kembali saat dia melakukan maksiat. Subhanallah, hati ini akan disenangi oleh Allah walaupun orang tuan punya hati itu bermaksiat, jika hatinya itu menyesal dan ingin bertaubat. Dan hati itu mati bila ada orang yang beribadah tapi dia sombong dengan ibadahnya. Ibadah dengan kesombongan, hatinya mati. Maksiat dengan insaf, hatinya hidup. Sehingga dilihat pada kata-kata ini bahwa ukuran seseorang pada perbuatannya taat atau maksiat, rujukannya itu hatinya. Contoh, apa kurangnya ibadahnya iblis sampai diangkat oleh Allah bersama dengan malaikat, full top, tapi hatinya itu keras, hatinya sombong dengan ibadahnya, diusir oleh Allah Subhanahu wa taala. Tahu apa yang dikatakan oleh iblis ketika diusir oleh Allah Subhanahu wa taala dari surga? Allah diusir dari tempat yang paling baik. Patutnya dia insaf. No. Katanya fa'anzirni ila yaumi yub'atsun, biar aku hidup sampai hari kiamat. Orang tak tanggung-tanggung minta panjang umur sampai hari kiamat. Sampai sekarang pun dia masih hidup lagi. Dia pokoknya kerja hari-hari kasih kacau orang, kasih pemikiran rosak. Ibadahnya banyak tapi sombong hatinya. Berbeza dengan hati seorang yang dia melakukan maksiat tapi dia insaf. Itu orang yang bunuh 99 orang, 100 orang kan. Dia bunuh tak sedikit dibunuh orang, 100 orang dibunuh, tapi hatinya dia ingin bertaubat, diberi ampun oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbezaan daripada makhluk yang banyak berbuat taat, hatinya sombong. Makhluk yang banyak berbuat maksiat, hatinya insaf, hatinya ingin bertaubat. Allah rahmati itu hati yang ingin bertaubat walaupun banyak berbuat maksiat, berbandingkan kepada makhluk yang banyak berbuat taat dengan hati yang sombong. Dan dalam hal ini perbandingan ikut belas kedudukan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala diukur dengan hatinya. Dulu ada golongan namanya Khawarij. Golongan Khawarij, ekstremis, banyak muncul di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib, walaupun bibit-bibitnya, benih-benihnya itu muncul sebelumnya zaman Sayyidina Uthman bin Affan. Kelompok ini yang namanya Khawarij, kalau ibadahnya jangan tanya, zikirnya jangan tanya, hanya problemnya adalah hatinya. Ya, terkadang orang itu dilihat luarannya banyak ibadah, hatinya mati. Nampak mungkin orang itu nampak seleki, wala minum arak, wala akan tergelincir dengan hal-hal maksiat besar. Ya subhanallah, mungkin hatinya boleh lembut dan mendapatkan hidayah.
Yang menentukan bukan pada saat kita nampak orang tuh, yang menentukan penghujungnya. Tahukah siapakah yang membunuh Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu? Seorang bernama Abdurrahman bin Muljim, ahli ibadah, sembahyang subuh dia pun standby dekat masjid sambil simpan pedang. Nak bunuh siapa? Nak bunuh orang pertama yang mengorbankan nyawanya untuk Rasulullah. Nak bunuh orang yang Nabi bagi tahu kebenaran ada kepada Ali dan Ali bersama dengan kebenaran. Nak bunuh orang yang Nabi bagi tahu dia termasuk orang yang satu sempat dengan aku di syurga nanti. Hadis-hadis ini tentang Sayyidina Ali kemana diletakkan? Tak ada, tolak tepi. Bukankah ini hadis Nabi? Atau hadis Nabi adalah satu ibadah kewajiban? Tolak tepi. Siapa yang tolak? Ya orang yang ibadah tadi itu. Selagi ibadah itu tak ada kesan kepada hati, tak ada makna kepada ibadah tersebut. Oleh sebab itu carilah kesan ibadah pada hatinya. Si insaf, khusyuk. Ada pernah menangis mata ini kerana takut kepada Allah. Ada pernah air mata keluar rindu dengan apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Abdurrahman bin Muljim dan seumpamanya. Golongan ekstremis, golongan Khawarij ini membuat satu kelompok dan dia pakai dalil Quran, la hukma illa lillah. Ini hukum kita mesti hukum Quran. Sayyidina Ali pakai hukum apa? Pakai hukum Injil ke? Pakai kitab Taurat ke? Macam dia seorang je yang tahu mengeksploitasi pemahaman kepada dirinya sendiri paling betul. Dan orang lain salah. Tak cukup salah, tapi dituduh kesalahan yang menghalalkan darah. Itu bukan hanya berlaku zaman sekarang, zaman dulu pun. Karena ideologi dan hati yang problem. Golongan ini pernah diperangi oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dulu pernah ada, zaman sekarang pun ada. Bibitnya sama, ideologinya sama, orangnya yang beza. Itu zaman dulu, zaman sekarang. Dan waktu. Golongan-golongan yang muncul baru-baru dalam dekad ini kan pakai guna atribut agama, pakai Quran, kadang-kadang pun pakai hadis Nabi SAW, tapi ikut pemahaman otak mereka sendiri tanpa merujuk kepada ahlinya, sehingga mereka mendakwa perjuangan mereka perjuangan suci walaupun ia adalah perjuangan yang batil. Ini salah seorang daripada mereka, golongan Khawarij ini, ketika ingin dijatuhi hukuman dia sedang berzikir kepada Allah, tanpa dia menyesal dengan perbuatannya. Abdurrahman bin Muljim ketika ingin dihukum dia tak menyesal. Dia merasa betul. Dan hati di sini adalah yang menjadi masalah yang besar. Oleh sebab yang demikian, kata dalam hadis qudsi, katanya, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Aku dan Allah akan bersama dengan orang yang hatinya itu tersentuh, luluh, lembut karena aku. Yani kalau ada orang bermaksiat setinggi apapun maksiat yang dilakukan oleh seseorang, bila dia insaf, bila hatinya tersentuh, bila hatinya ingin kembali, ini hati orang yang mendapatkan nur dari Allah SWT, tidak mati. Berbeza dengan orang yang dia hatinya enggan menerima kebenaran, hatta dalam bentuk dia beribadah kepada Allah, tapi enggan untuk mendapatkan teguran, maka hatinya mati walaupun dia beribadah. Ada berkenaan dengan kata-kata hikmah yang ke-47. Ada kaitan dengan yang 48. Kita ada 5 menit lagi atau 2 menit lagi. Nak baca berapa untuk 2? 1? Ya, khair insyaAllah. Sambung pada kelas yang akan datang. Hanya saya bacakan saja dia punya hikmah yang berbunyi yang ada kaitan. La ya'dhamu adh-dhanbu 'indaka 'azamatan tasudduka an husnul dhanni billahi ta'ala fa inna man 'arafa rabbahu istasghara fi jambi karamihi dhanbuhu. Tidak ada dosa itu yang besar
bila dibandingkan dengan baik sangka kamu kepada Allah. Barang siapa yang dia kenal kepada Allah, maka akan menganggap kecil dosa berbandingkan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Artinya, kesimpulannya, jangan sekali-kali putus asa untuk bertaubat kepada Allah. Jangan sekali-kali pandang besarnya dosa berbandingkan luasnya rahmatnya Allah, karena tidak dapat dibandingkan luasnya rahmat dengan dosa manusia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.